mangku ba ada, ba lengkap, ba tinggal natak, kéngkén carané néné. Oh, ba pang sing rugi ya, karena anu banten paling ngalihin jelema. Cang masalahné pikir cang kan rencana berangkat negak pesawat Boeing. Ini pesawat buung, Pak. Tuh, ba banten ada. Bola banten ada mangulu. Pecak ngamuk, pecah ngamuk. Tadi jani ketemu ambrel-ambrel. Kan jani, kan jani ketemu. Oh, bocah pas. Saya tata tutut mémén cang bon. Nah, jak payu tut nganten jani gitu. Mémén nak ngelah timpal gitu ya. Nadak pada hari itu juga. Oh, jak paksa. Kala kang wang, lemoné nak truli. Oh, luwung masih itu. Apa truli itu? Apa truli? Truna lingsir. Sing masalah, yang penting pada hari itu ada jak nganten. Yang penting hidup. Sing biasanya tak kerawang apa? Nak truna lingsir itu biasanya nak suba mapan. Karena usianya sudah tinggi, lebih dewasa, bisa merawat diri, sing subrang-sambreng pasti ganteng ya. Cang kéto awalnya berpikir karena mémén cang ngorahin nénéné, jak nyak tut demi mempertahankan martabat keluarga nénéné. Dalam néné undangan ba masebar jak gampang kéto tinggal ganti kan jenengné, badannya tinggal ganti gitu. Misalnya jak mémén cang tata tutut tata tutut bot carané orang mangurut tuh baru pikiran cang mula kéto. Ganteng, ganteng, sukses. Ternyata tidak. Neng, teman. Oh, Nyai.